Nos a yama minister Gerlien Croes pa bin Parlamento pa un debate publico riba procesonan di destaho publico cu minister Croes ta desviando di dje. E ta bezig ta gun uit de hand y riba esaki Parlamento naturalmente kier claridad, kier informacion. E motibonan, e argumentonan pakico e ta desvia di e proceso di destaho publico, pakico e no ta tene su mes na e procesonan ancra den e ley di e aanbestedingsverordening y naturalmente nos ta haci uzo di e oportunidad pa puntra minister un biaha mas riba e cuestion di e jet priva. Pakico nos ta considera esaki un kiebro di integridad, Godfried? Na momento cu un minister ta haci uzo di un biahe di trabou pa bay Corsou den e caso aki, El a hasi uso di un jet privá. Pa charter un jet privá pa Kòrsou e ta kosta entre 8000 ku 10,000 dòler. Minister ta bisa ku e no haña un gift. Pasobra si bo haña un gift komo minister, bo lo mester mèld esaki komo gift. E ta parti di e gedragscode di ministerraad i tambe ta parti di e lei di integridat. Minister a bisa ku e no hañ'é komo gift, e no haña un regalo. E mes a paga pa esaki for di su propio kartera. 173 dia pasá nos a puntra minister, ok, si minister ta bisa ku e minister mes a paga p'e, loke nos ta pidi p'e ta e proof of payment, e resibo. Kende minister a paga, kuantu minister a paga, ki dia minister a paga. I awe nos a bai un tiki mas den detaye mirando ku minister ta ignorá e kiebro di integridat aki. Godfrey, nos a bisa el, ok, si minister ta bisa mi mes a paga p'e, nos kier sa kuantu pa paga, nos kier sa di kuantu pa paga, unda ba lanta e plaka, kua kua branch ba bai, na kua pinautomaat ba lanta e plaka si ba pag'el cash. Si bo no a pag'é cash, si bo a pag'é ku un swipe, nos ke wak e statement di banko ku ba swipe pasobra kòrda bon gòt esaki ta un diskushon ku parlamento tin su ròl di kontrol, nos ta hasiendo di kontrol di minister pasobra e minister a hasi uso di un dienstreis, e no a biaha privá. Na momento ku biaha komo gobernante un dienstreis, nos tin e outoridat deber di kontrolá e akshonnan di minister. Awor si e minister ta bisa no, m'a pag'el ku credit card, bo mester por presentá e credit card statement di e suma ku a wòrdu kitá for di bo statement. 117 dia a pasa, e no por, 171 dia a pasa, e no por present'é. No solamente esaki, nos a pidi el si bo no ke presentá e proof of payment, presentá e ora ei e invoice ku bo haya di e partij ku bo a paga. Tampoko e minister ke presentá. Nos a bai asina leu ku Godfrey di hasi uso di un lopverzoek ku normalmente parlamento no mester hasi uso di un lopverzoek pasobra segun konstitushon gobièrnu tin e deber i obligashon di kontestá parlamento. Pero e minister aki no kier ta transparente. E no kier ta honesto cu Parlamento, e ta gaña Parlamento, e ta bezig misleid Parlamento. Pasobra e discusion aki tabata innecesario.